parti Nadolig ochr un. Ni'n mynd I fod yn edrych nôl dros 2018. Felly, diwedd mis Chwefror, wrth gwrs, yw Gwobrau'r Selar yn Aberystwyr, lle mae bws ar ôl bws ar ôl bws ar ôl bws o bobl ifanc yn dod o pob cwr o Gymru. Felly, yna bands anhygoel fel Adwaith, Pasta Hill, Gwilym, Catalonia, Catalonia, Gwobrau'r Selar, Gwobrau'r Selar, come on, Gwobrau'r Selar, a dofer un, dau, tri, come on, come on, ha, dal I sefi, efo'i glefi, mae dal I cynnig yn ei Album Gwenno. Wrth gwrs, Le Cof, anhygoel album. Anhygoel, ond yn I fod trafod achos bod e ddim yn y Gymraeg. O, yeah, I suppose, mae fe'n gyrnewedd nag yw e. Fi'n credu mae'r rheol yw, os bod e ddim yn Saesneg, ni yn cael trafod e ar hans. I'm actually well bod e mewn iaith hyn y dwy llefrifol. Na Cymraeg, yeah, ticking all the right boxes, really, nag yw e. Album wych. Cysgu, gyda'r gelu. Go album Gwenno, Le Cof, I album Ansbaredigaethus o Wych, dyma'n dod allan y mis Ebrill, sef Mellt, mae'n hawdd pam ti'n ifanc. Oh, Mellt. I think falle'r album orau sydd wedi'i ryddhau yn y ddeg mlynedd diwethaf. Wel, ie, yeah, wel gath o album Gymraeg y flwyddyn. Mis Awst, y mis... Swmpus. Swmpus? Ie, yeah, swmpus. OK. Wthnos anhygoel wrth gwrs yn Eisteddfod Genedlaethol, Caerdydd. Lawr yn y bai, oedd hi'n wthnos wych album y flwyddyn. Mellt! Da iawn chi! Maes fi yn amlwg yn llwyth o berfformiadau. Oedd hwn amazing. Adwaith. Yr odds. Odds. Fantastic. O ie, oedd hwn yn amazing. I know, gyda ti fod rhaglen ochr un. Ie. Ac o ti arno fe? O ti arno fe gormon. Ti oedd y gorau. O na, genuinely, o ti yn amazing. O ti oedd y gorau, ddo. Na, ti oedd y gorau. A ti oedd y gorau. Na, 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 ti oedd y gorau. I guess so. A wedyn, daeth album Adwaith allan. Och, Melin. Boy. Fantastic. Ond yn clas. Clas album. Ydy, mae'n really da. A mae'r clawr yn hyfryd hefyd. Maen nhw wedi cael blwyddyn phenomenal. Yeah, mae fe bod yn blwyddyn nuts I ni. Mae album ni wedi dod mas. Mae James Dean Bradfield o'r Manex yn gwneud remix un o'r tracio ni. Maes B oedd hwn really cool, Focus Wales. Ni wedi recordo yn Rockfield, y lle nath y Oasis wneud Os y Stori Morning Glory, a oedd hwnna'n amazing. Ac wrth gwrs, yn mis Rhagfyr yn goron ar flwyddyn wych o gerddoriaeth, daeth Gwenwyn gan Alpha y Ddeuaw Droc o Lanrug, y gan Gymraeg gyntaf I gyrraedd miliwn o plays ar Spotify. Ar ôl i'r gan gael ei roi ar playlist rock newydd ar y wefan streamio, aeth y ffigurau'n wallgo wrth i wrandawyr ar draws y byd fwynhau'r gan. A dyna ni mae 2018 wedi dod I ben. Wedi ben I, wedi gorffen. Ie, yeah, in the can, Garmon. Wedi bod yn flwyddyn wych, Garmon, yn dod. Llwyth o bethau really exciting wedi digwydd. Llwyth o bethau gogoneddus gwych a llawn o bobl hyfryd. Ie, yeah, lot o releases anhygoel, so ie. Yeah. Da iawn 2018. Ie, yeah, a ni'n edrych ymlaen I 2019, ar flwyddyn ar ôl, ar flwyddyn ar ôl hynny. Ar flwyddyn ar ôl hynny fyd? O, yn enwedig yr un ar ôl hwnna. Oh my god, methu aros. Mae'n mynd clas. A fi'n gobeithio bydd yna fwy o gerddoriaeth, fwy o gigs, fwy o ddigwyddiadau, a fwy o bobl yn ymwneud gyda'r sîn. Felly diolch I chi. Diolch yn fawr iawn I chi. Mae'n mynd clas. Nawn ni weld chi blwyddyn nesaf. Dolig llawen! Dolig llawen!